Karbi aporom hem angtar karkli pulote lahaihui henlo, arju-ik tha. Ahajak ase angbong hem arlo asakhi chevan-et atum aphan ke kiri kedo arnam pulo. Ili kedobom alongri longpat than thili e-arnam aphan anke charchung charchak a-arnam pusi pulo. Aroi ajeng chipip chechok hot pot jibok a-arnam aphan ke dabi dabok a-arnam pusi pulo. Lasi laso ateng ili arnam kipupon nangji lapen angdeng kipupon nangji hen.